Quattro e settato a duceano Buongiorno Salve Eh ma oggi sei un rituale Però c'è Ale che gli piace Quindi dai Mi ha fatto vita spericolata E poi dopo un certo punto era in difficoltà netta E allora non sto giù Infatti c'è il vicino che gli ha detto Eri in difficoltà netta sulla terza Sono venuto giù perché ho detto mori E' arrivato ieri La tempra So' professionale o no? Aspetta che se hai visto le sciole Io ti ho mandato a re No io Quando sono in Italia farò un caso della Madonna Quindi taglia No è arrivato Prima della macchina di sposi Oh elegantissima Bellissima Oddio scusate No no inquadra la mattina Bellissima Dove è il gatto? Mamma l'avete in cameretta perché finora Tanto ti fai una foto qua Oh che bellissima Devo saperla E allora ti pianeremo un farone No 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 la adesso No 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 E la mottoniera è quello E il testimone Ciao Vale Ma che te l'ho parlata quella la? Quella? Fa' che fanno un po' con quella E fai vedere la lingua E fai vedere i dentini Fa' po' inserì E il gioco? Bravo Esatto Amore Mi piace il vestito di mamma, guardalo un po', guarda il vestito di mamma, guarda com'è E' un po' carino E' una cortesia Non so chi è, non lo conosco Il ragazzo è brava, bravissimo, soccorre la stessa le spalle Faccio una mano qui Ecco qui Minchia Hai capito? Hai capito? Il pagino, minchia Minchia Ti temaglito dalla prova Eh? Ti temaglito? No Dici La mitica zip Tieni e io ci metto un picco dentro Non lo so È rimasto Si, perché dopo lei mi continuava a tenere e io non ci so Bene, fate piano piano Ah, c'è da casa Ho voto? Posso Ok Faccio la gonna La tenevano così, poi c'avevo una dove mi accoggiavo e mi ficcavo dentro Vai, guarda E tengo il vestito io? Si Sì Ma c'era sul piedistallo e non mi ha fatto pericurare la morte Sicuro No, se voleva fare Prima dove metti i vestiti? Ah, si Eh, si Eh, si, si Vai Guarda con il tuo formo Così Metti dentro e poi Ah, poi lo ritiro Ok Vai Metti un pochino il gemellino Esatto Guarda lì Guarda lì Guarda lì Sono apparello Nella Sono apparello Alle facolti per vedere il gemellino? Sì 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 È simpaticissimo È bella È stata benocissima eh Esatto Ci ho pensato Ciao Ciao Sì Chi la veste Maria Sole? Chi è libero in realtà? Sì Eccolo C'era la musica giusta, vedi? Sì Sì, la c'è mai No, preparati a levare la pietra che te la muori Sì esatto Sì Io non faccio la cucina Vabbè È da uscire Non è strozzato È da uscire Vabbè Mi sembri siciliano comunque Mi piace È un baffetto proprio sì Sì Vedete che sposino che ci avevamo Sotto la sposa del marrone è bellissimo Sì Celeste mi sembra Mh Perché ho visto che era Celeste? No, Celeste è la figlia Ah ok Celeste mar... Cazzo, Celeste è una roba, ragazzi È il suo C'è gente che Ucciderebbe per Celeste marrone Il West M Ho sbagliato tutto Eh, bene, hai capito Io te l'ho detto Marcello, giupino le donne Sì Contento Mattia, vai In calo dormi ancora? Sì, mi prendiamo un palazzo Sì, mi prendiamo un palazzo Adesso ho visto un po' qui Ci sta bene? Ci sta bene? Sì Che dici? Moderno Sì, la lascio La lascio? La lascio? Questa c'ha una maglia Porcazio c'ha le donne nude Non posso chiedere Non posso chiedere Non posso chiedere uno che c'ha la maglia Con le donne nude Eh, stai a Larco Un po' più a Larco, l'ho tirato tutto Non voglio Visto il concerto Non ne va a fare Alla sera è nata No, ha visto le bollette di casa? Non sono vero Vedete le bollette di Manchica Palace È caldo caldo Ma caldo caldo Porca trovera Guarda è caldo caldo Ti faccio la mia attività Visto com'è in forma Allora cucini bene Eh? E' calda veramente Poi devi fare i matrimoni Guarda Tu sei a più vista Ne ha? Per più vista proprio Che dai? Io la bello Ma chi se ne frega Ma come cazzo? Lo fate il viaggio della nazione? Sì Dove andate? A Londra A Londra Vado a vedere i furorari Dai, so bello Dai, dai Scusate, no, scusate, no Io vedo tutto Voglio vedere sto sguardo Così, guarda E c'è quello giardino Ti ricorderanno Più gli anni vicino Wow Dallo pignatelli Questo ne è che Ne è che devi vedere sto foto Non lo dopo Non so Sapete com'è Dove fare così Si parla con il piede Lo ha fatto Parco, guardate Io lo chiamano su Pico La vero? Comunque dopo non capisci più un cazzo La materia È vero? Non capisci niente Non capisci niente Dura un attimo Non capisci niente E' una delle giorni più belle che ne ricordi Io penso che Ah, preparate Il domicilio che entra Io Crozi Già ecco Vedi già Ok Io sono venuto giù un po' di stupato Tutto? Potevo? Potevo disturbare? Sì Andiamo bene Mi fai piangere? Andiamo bene Andiamo bene Cominciamo a dire Andiamo bene Sono ammuzionata Eh vabbè ma adesso dove si sta? Dai Sei tranquillo E' lì E' lì E' lì le donne Ah non lo so io non ho capito niente Mi madre Mi madre Si Mi madre mi sa che è un po' tipo Una madonna E un po' di fai No io non ci posso credere Ah No io non ci posso credere no Dimi che non mi vedo Cosa dici C'è il gallo dentro? Vedi c'è il gallo dentro C'è un gallo dentro C'è un gallo dentro No vabbè Vabbè Adesso quando lo metto su gallo? No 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 Oh Gesù Oh Gesù Questo mi è cagato la sicura Vabbè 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 Ciao Ciao Vabbè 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 Euro Spin La spesa intelligente Ha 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 Vabbè Dove Grazie Vabbè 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 Comunque non è caldo eh No no S'è la tua volta non è tardi È come una puntua No io adesso mi so che metto un po' dentro Non hai fatto una sorpresa? Basta arriva Ti stai emozionato Sì ti devi aspettare che laia arriva Grazie Grazie Scusa guarda Scusa guarda Io sono pronta a dare portanti Bravo amore Viva la sposa Grazie Lu Vale Viva la sposa Viva la sposa Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Stasera, a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. , a tutti. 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 a tutti.